saib hnub nyoog, saib sij hawm zoo thiab tsis zoo. Ntawm 12 tug tsiaj lub xyoo yug pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws ho tau mloog rau lub caij lub nyoog. Mloog ua ib qho kev paub, ib qho kev ceev xeev xyuam xim rau yus tus kheej. Lub sij hawm ncaj rau qee hnub uas tsis zoo thiab tus tsiaj cov nyom yus no los yus thiaj li paub ceev faj thiab paub xyuam xim. Ho yog hais tias nws ho ncaj rau hnub uas ntsiab lus zoo, tus tsiaj los txhawb pab yus thiab no ces yus thiaj li paub hais tias hnub ntawd yus yuav ua dab tsi rau dab tsi thiaj li yuav nce tes thiab yuav zoo rau yus tus kheej. Es kuv yuav los muab piav tham suav txij li ntawm hnub tim 11 mus txog ntua rau hnub tim 15 lub rau hli xyoo 2025 no pub rau sawv daws ho tau mloog rau lub caij lub nyoog. Es ua ntej thaum peb yuav mus mloog txog rau zaj lus no no los vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg cov mloog thiab cov saib txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav pab txhawb nqa los yuav pab nias like nias share pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no thiab. Es thov caw txhua txhua leej txhua tus ho mus mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 11 lub rau hli xyoo 2025 no, hnub no tus tsiaj kav hnub yog npua ua tus kav. Npua tus kav no ces nws yuav zoo thiab yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau tsov xyoo, luav xyoo thiab yaj xyoo. Cov neeg yug nyob rau peb tus tsiaj lub xyoo yug no no mas hnub no yus yuav ua tau ntau tsav ntau yam. Tsis hais sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj, sab saum kev mus tu plaub tu ntug, kho mob kho nkeeg, yuav poj yuav sev, ua tshoob ua kos, thiab mus hauj lwm dab tsi uas tseem ceeb no los hnub no kuj puav leej zoo rau cov neeg uas yug nyob rau tsov xyoo, luav xyoo thiab yaj xyoo. Tab sis nyob rau hnub no npua tus kav no ces nws yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li cov neeg yug nyob rau nab xyoo thiab liab xyoo. Cov neeg uas yus yug nyob rau nab xyoo thiab liab xyoo hnub no yuav tau ceev faj ntau yam, xws li yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem. Xeeb meem ces hais txog kev caij tsheb ntoj kab taug kev, kev mus hauj lwm phom sij txaus ntshai yuav ua rau yus tus kheej raug mob raug nkeeg, los yog loj txog rau qhov nqaij ntuag los ntshav thiab puas tsuaj lub neej txoj sia los kuj muaj. Ces hnub no cov neeg yug nyob rau nab xyoo thiab liab xyoo yuav tau xyuam xim qee nqi uas zoo li no. Dhau li ntawd lawm yuav tau ceev faj sab saum kev mus tu plaub tu ntug los yog hais tias daws teeb meem nyob rau hnub no. Yog yuav mus tu plaub tu ntug los yog daws teeb meem ncaj rau hnub no no ces qhia tau hais tias yuav mus lwm tus yuav muab yus nias cai los yog yuav muab yus yuam mus rau qhov uas tsis zoo thiab tsis ncaj ncees rau yus. Ces hnub no yog hais tias yuav mus tu plaub tu ntug, yog yus yog tog neeg muaj cai no ces txhob rawm maj mus tu plaub tu ntug ncaj rau hnub no. Yog yuav mus tu ncaj rau hnub no no ces feem ntau lawm yus yuav muaj ntsis swb cai rau lwm tus tib neeg. Ces qhov no yog hais tias yus tos tau los kuj zam thiab tos kom dhau, mas thiaj yuav muaj qhov pab thiab pov hwm tau rau yus tus kheej kom yuav muaj yeej rau lawv yav tom ntej. Dhau li ntawd lawm kev mus yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos ncaj rau hnub no kuj tsis zoo. Ces yog hais tias yuav mus yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos ncaj rau hnub no no mas qhia tau hais tias tau tus txij tus nkawm los kuj yuav tsis raws li yus siab xav thiab kev ua neej kev coj thiab kev sib yoog los kuj yuav tsis paub sib yoog pes tsawg. Ces nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam cov nyom rau hauv yus lub neej. Es yog hais tias yus xav tau ib tug poj tug sev los yog hais tias ib tug txij tug nkawm los mus ua lub neej kom tsheej cuab ntseg yim no ces yus txhob rawm maj yuav poj yuav sev ncaj rau hnub no. Yog hais tias cov neeg yug nyob rau nab xyoo thiab liab xyoo yus ho xav yuav poj yuav sev no los txhob maj yuav nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd no los nyob rau hnub no yus kuj tsis zoo mus khwv nyiaj khwv txiaj, tsis hais yog mus ua lag ua luam los yog muag khoom los yog pauv khoom dab tsi tej no los hnub no tsis tau phim thiab tsis tau zoo. Ces yuav tau maj mam zam thiab tos kom dhau hnub no, es tus tsiaj nws txhawb thiab pab yus lawm yus mam ua thiab mam li pib mus, mas thiaj li yuav tau noj thiab khwv nyiaj khwv txiaj thiaj li yuav nce tes. Ho yog mus pib rau hnub no ces tus tsiaj tsis pab thiab tsis txhawb yus lawm, ces yuav yog ib qho uas khwv tsis tshua nce tes pes tsawg nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd ib qho tshwj xeeb nyob rau hnub no yuav tau ceev faj sab saum kev mus kho mob kho nkeeg. Yog hais tias yus yog tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo thiab liab xyoo, los yog hais tias yus tej kwv tej tij tej txheeb tej ze muaj tus yug nyob rau nab xyoo, es yuav mus kho mob kho nkeeg ncaj rau hnub no no ces txhob rawm maj mus. Yog hais tias nws tus mob tseem tos tau no ces tos kom dhau hnub no, es yus mam mus kho xaiv tej hnub kom tus tsiaj txhawb thiab pab yus, mas yus mam mus kho mas thiaj li yuav kho tau yus tus mob ntawd zoo thiab zoo tu qab. Ces qhov no muab tham rau sawv daws kom sawv daws paub ceev faj thiab xyuam xim li ntawd. Ces nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 no tus tsiaj kav hnub ces kuj muaj li lawm. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub pib tshiab. Lub ntsiab lus kav nyob rau hnub no no ces muaj lub ntsiab lus hais tias hnub pib tshiab. Pib tshiab li no no ces qhov uas nws zoo ces zoo rau cov tsiaj uas txhawb thiab pab yus nyob rau hnub no. Nws yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau tsov xyoo, luav xyoo, yaj xyoo thiab lwm tus tsiaj uas peb tsis tau tham rau hauv no no ces hnub no nws zoo rau yus mus khwv nyiaj khwv txiaj, zoo rau yus mus ua lag ua luam, zoo rau mus yuav poj yuav sev, thiab mus tua plaub tua ntug, kho mob kho nkeeg, mus koom kwv tij neej tsa noj tshoob noj kos no los hnub no kuj puav leej zoo. Tiam sis cov neeg uas yug nyob rau nab xyoo thiab liab xyoo ces yuav tau ceev faj thiab xyuam xim. Lub ntsiab lus hais tias pib tshiab nws zoo rau lwm tus pib tshiab rau qhov zoo, tiam sis nws zoo rau yus pib tshiab rau qhov tsis zoo, ces nws yuav muaj li ntawd thiab. Ces yog hais tias yus tos tau no ces tos kom rau tej hnub uas zoo zoo thiab txhawb yus, tus tsiaj los haum yus mas yus mam mus pib mam mus ua mas thiaj yuav zoo rau yus. Ces nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau hnub no no ces nws kuj yog hnub nqig ib ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub nqig ib ces kuj yog hnub 16 los yog hnub nqig ib ntawm lub hli Hmoob uas ib txwm sawv daws yeej suav ntsoov los mus. Ces hnub kuj yog hnub nqig ib ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj cov sij hawm zoo thiab tsis zoo los mus kav nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj mus mloog txog rau qhov hais tias cov caij nyoog uas tsis zoo ua ntej. Tom qab ntawd peb mam li mus piav mus tham hais txog cov sij hawm caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no. Cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj tsov sij hawm, nws yuav muaj luav sij hawm, nab sij hawm, liab sij hawm, qaib sij hawm thiab npua sij hawm. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov tsis zoo los mus kav rau hnub no es sawv daws txhob mus. Yog yus mus lawm yuav muaj ntau tsav ntau yam xwm txheej kub ntxhov los mus raug rau yus. Es qhov no yog yus tos tau no los xaiv rau cov sij hawm kom zoo mus. Ces tsov lub sij hawm uas tsov kav no ces tsov yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij yav yuav kaj ntug ntawd los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav luag pom kev, nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Luav kav no ces luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav pom kev ua tshais noj tag ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog luav kav. Dhau li ntawd lawm nab kav no ces nab yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su ntawd lawm. Dhau li ntawd lawm ces liab lub sij hawm liab kav, ces liab yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav hnub qaij los mus txog rau yav yuav tsaus ntuj ntawd no ces lub sij hawm no kuj yog liab kav. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm qaib kav no ces qaib yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij yav tsaus ntuj ntawd los mus txog ntua rau 7 sij yav uas ua hmo noj tag ntawd, ces lub sij hawm no yog qaib lub sij hawm qaib kav. Dhau li ntawd lawm no ces npua lub sij hawm npua kav, ces npua yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag txog ib tag hmo ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog npua kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, nws yog cov raug caiv nyob rau hnub no. Es sawv daws yog tus tos tau no ces txhob mus rau cov sij hawm no, nws yog cov tsis zoo. Ces yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yuav tau mus pib thiab li cas los yeej tau mus ua no ces yus kuj xaiv kom mus raws li cov zoo xws li cov tom ntej no. Ces cov caij nyoog uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, thiab nws yuav muaj nyuj sij hawm nrog rau zaj sij hawm. Tsis tas li ntawd nws kuj yuav muaj nees sij hawm nrog rau yaj sij hawm thiab aub sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij, tsis hais niam hlob txiv ntxawm phooj ywg sawv daws, yog tus twg yuav muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus ces mus raws li cov no, nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces nas lub sij hawm uas nas kav no ces nas yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav yuav los mus pom kev rau ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Dhau ntawd nyuj lub sij hawm nyuj kav, nyuj yuav kav thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav yuav los mus pom kev los yog yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 tib yam nkaus. Dhau li ntawd lawm zaj lub sij hawm uas zaj kav no ces Zaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav uas pom kev neeg ua tshais noj tag es pib mus hauj lwm ntsiag ntawd lawm ces lub sij hawm no yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm neeg kav ces neeg yuav kav txij li thaum 11 sij, yav uas tav su ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav noj su tag ntawd, ces lub sij hawm no yog neeg kav. Dhau li ntawd lawm, yaj lub sij hawm uas yaj kav no ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd no ces lub sij hawm no yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm no ces aub lub sij hawm aub kav, ces aub yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav tsaus ntuj uas neeg ua hmo noj tag es pib pw ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog aub kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 no. Es yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb ces xaiv mus rau cov no nws thiaj yog cov zoo nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov, txhawb yus meej mom thiab tsa yus txhiaj meej, tsa kev noj kev haus ib puas tsav yam uas nws vam meej thiab nws zoo. Ces hnub no nws kuj muaj ib xim khaub ncaws uas nws zoo thiab nws txhawb nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 no nws yuav muaj ib xim khaub ncaws xws li xim khaub ncaws xiav. Khaub ncaws xiav nyob rau hnub no qhia tau hais tias nws yog xim khaub ncaws uas txhawb koob txhawb hmoov rau txhua leej txhua tus. Ces yog hais tias hnub no yus yuav muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus pib yuav mus ua, thiab muaj dab tsi xav mus ua, ces yus phim hnav khaub ncaws xim xiav. Ces tsis hais mus tu plaub tu ntug yuav txij yuav nkawm khwv nyiaj khwv txiaj, los yog ua dab tsi los puav leej zoo puav leej txhawb puav leej pab nyob rau hnub no. Yog hais tias yus xav mus thiab xav ua, ces hnav khaub ncaws xim xiav nrog rau cov sij hawm yuav mus kom zoo, thiab tsis tas li ntawd tus tsiaj nyob rau hnub no los kom txhawb yus thiab. No mas yus ua dab tsi los yuav raws tes dua thiab yuav haum yus hmoov dua. Yus mus yuav tsis ntsib xeeb meem tsis ntsib plaub ntug, kev poob nyiaj poob txiaj thiab neeg yuav phem rau yus no ces hnub no tsis tshua muaj. Ces hais txog ntawm hnub tim 11 lub 6 hli xyoo 2025 no ces peb muab piav muab tham muab saib los mus tso tseg li no. Es dhau li no txuas ntxiv mus peb kuj yuav mus tham hais txog ntawm hnub tim 12 lub 6 hli xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 12 lub 6 hli xyoo 2025, tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no no ces kuj yog nas ua tus kav. Nas ua tus kav nyob rau hnub no no ces nws yuav txhawb thiab yuav pab rau cov neeg uas yug nyob rau nyuj xyoo, liab xyoo thiab zaj xyoo. Peb tus tsiaj lub xyoo yug no, hnub no ces yus yuav khwv nyiaj khwv txiaj, yuav poj yuav sev ua tshoob ua kos tu plaub tu ntug, thiab ua hauj lwm tseem ceeb nyob rau hnub no no ces nws zoo thiab nws phim rau cov yug nyob rau peb tus tsiaj lub xyoo yug no, zoo rau yus mus khwv, zoo rau yus mus ua, thiab zoo rau yus ua ntau tsav ntau yam hauj lwm tseem ceeb nyob rau hnub no. Tiam sis nyob rau hnub no nas ua tus kav no ces nws yuav tsis zoo thiab yuav tsis haum rau cov neeg uas yug nyob rau nees xyoo thiab yaj xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nees xyoo thiab yaj xyoo hnub no yuav tau cuam xim ceev faj sab saum xeeb meem plaub ntug kev caij tsheb mus los kev mus ua hauj lwm phom sij txaus ntshai, thiab yuav tau ceev faj qee yam, xws li hais tias ceev faj plaub ntug rau sab saum kev mus kho mob kho nkeeg, kev yuav txij yuav nkawm ntau tsav ntau yam, ces hnub no tsis tau phim thiab tsis tau zoo rau yus. Tshwj xeeb mus yog kev khwv nyiaj khwv txiaj rau sab saum kev lag kev luam, ces hnub no tsis tau phim rau cov neeg uas yus yug nyob rau nees xyoo thiab yaj xyoo. Yog hais tias cov neeg uas yug nyob rau nees xyoo thiab yaj xyoo hnub no yuav tau xyuam xim ntau yam, tsam muaj qee qhov yuav txob ua rau yus poob nyiaj, muaj qee qhov yuav txob ua rau yus raug mob raug nkeeg, nqaij ntug los ntshav los yog puas tsuaj lub txoj sia. Es qhov no cov neeg yug nyob rau yaj xyoo thiab nees xyoo yuav tau ceev faj thiab mob siab los xyuam xim nyob rau hnub no. Tsis hais kev yuav mus ntoj ncig ua si los yog kev mus khwv noj khwv haus thiab mus ua laj ua kam mus dab tsi los xij, hnub no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim, mas thiaj tsis muaj qee yam dab tsi yuav ua rau yus puas tsuaj nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 12 lub 6 hli xyoo 2025 no, hnub no lub ntsiab lus uas kav hnub nyob rau hnub no no ces muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub txov. Hnub txov li no no ces lub ntsiab lus no kuj yog ib lub uas tsis zoo rau sawv daws mus kho mob kho nkeeg los yog yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos thiab mus ua qee yam hauj lwm tseem ceeb. Ces lub ntsiab lus hais tias txov ces yog ib lub uas nws txov qee yam dab tsi uas yus tsis siv thiab tsis yuav coj mus pov tseg lawm xwb. Ho nws yuav tsis zoo rau yus txov qee yam uas yus yuav pib yuav ua kom nws vam meej los yav tom ntej no ces nws tseem tsis tau zoo thiab tsis tau phim rau sawv daws pib sawv daws ua. Yog hais tias yus lub tuam txhab, lub kiab khw, lub vaj lub tsev, lub dab tsi los xij, yog yus yuav ua yuav qhib ncaj rau hnub no los yog pib ncaj rau hnub no no ces Txhais tau hais tias noob txov no ces tsis yog yus ua kom tiav, tab sis yus yuav muab txov kom puas mus, thiab yus yuav muab txov kom puas tsuaj puas ntsoog los yog hais tias liam mus. Ces qhov no yog yus tos tau ces txhob maj muab pib ua ncaj rau hnub txov, mas ib puas tsav yam thiaj li yuav vam meej thiab yuav zoo los yav tom ntej. Ces nyob rau ntawm hnub tim 12 lub 6 hli xyoo 2025, hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj los mus no ces, nyob rau hnub no kuj yog hnub nqig ob ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub nqig ob ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo los mus kav nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd no ces peb mam li mus tham thiab mus saib txog cov caij nyoog sij hawm uas nws zoo rau tom qab. Ces cov caij nyoog sij hawm tsis zoo los mus kav nyob rau ntawm hnub no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm tsis zoo los mus xws li no. Nws yuav muaj nyuj sij hawm, nrog rau tsov sij hawm, thiab zaj sij hawm, nrog rau yaj sij hawm, liab sij hawm thiab aub sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo los mus kav rau hnub no. Es yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb, txawm yuav maj npaum li cas los txhob mus rau cov sij hawm no, vim rau qhov nws yog cov tsis zoo, yus mus lawm ces yuav muaj xwm txheej, mus lawm ces yuav muaj qhov ua rau yus raug mob raug nkeeg los yog tias puas tsuaj lub neej txoj sia. Es sawv daws txhob mus rau cov sij hawm no, nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces nyuj lub sij hawm uas nyuj kav no ces nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 3 sij yav yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 12 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Ces tsov lub sij hawm uas tsov kav no ces tsov yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav luag pom kev los yog yuav luag kaj ntug no lawm. Dhau li ntawd lawm no ces zaj lub sij hawm uas zaj kav, ces zaj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav pom kev ua tshais noj tag pib mus hauj lwm ntsiag ntawd lawm ces lub sij hawm no kuj yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav no ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij yav tav su ntawd los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm liab kav no ces liab yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij ntawd los mus txog ntua rau 5 sij yav uas pib tsaus ntuj es neeg pib ua hmo noj ntawd ces lub sij hawm no kuj yog liab kav. Dhau li ntawd lawm no ces aub lub sij hawm aub kav no ces aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav tsaus ntuj es neeg pib ua hmo noj tag ntawd pib pw ntawd lawm, ces lub sij hawm no kuj yog aub kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb no ces sawv daws txhob mus, vim rau qhov nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus muaj hauj lwm dab tsi yus yuav maj mus no ces yus xaiv mus raws li cov kom zoo xws li cov tom ntej no. Cov caij nyoog uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 12 lub 6 hli xyoo 2025 no, nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, thiab nws yuav muaj luav sij hawm nrog rau nab sij hawm, nees sij hawm, thiab los mus ntxiv rau qaib sij hawm thiab npua sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm maj ceev yuav mus li cas los yuav tau mus xwb no ces yus xaiv kom mus raws li cov kom zoo no, mas yus mus kev deb kev ze ua hauj lwm hnyav sib thiab ua hauj lwm phom sij tsis phom sij no los nws thiaj yuav tsis muaj qhov ua rau yus puas tsuaj nyob rau hnub no. Ces nas lub sij hawm uas nas kav no ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav yuav los mus pom kev rau ntawm hnub tim 12 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Dhau li ntawd lawm no ces luav lub sij hawm luav kav no ces luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij yav pom kev ntawd los mus txog ntua rau 7 sij yav uas ua tshais noj tag ntawd, es neeg yuav pib mus hauj lwm ntawd ces lub sij hawm no kuj yog luav kav. Dhau li ntawd lawm no ces nab lub sij hawm nab kav ces nab kuj yuav kav thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su ntawd lawm, ces lub sij hawm no kuj yog hais tias nab lub sij hawm nab kav. Dhau li ntawd lawm no ces nees lub sij hawm uas nees kav, ces nees yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav uas tav su es pib ua su noj ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog nees kav. Dhau li ntawd lawm no ces qaib lub sij hawm qaib kav, ces qaib kuj yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav tsaus ntuj es ua hmo noj tag ntawd no ces lub sij hawm no kuj yog qaib ua tus kav. Dhau li ntawm qaib kav lawm no ces npua kav, npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag txog ib tag hmo ntawd lawm. Ces cov sij hawm no nws kuj yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces yog hais tias tsoom niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws yuav muaj hauj lwm tseem ceeb maj mus kev deb kev ze mus qhov twg los xij, ces yuav tau xaiv cov sij hawm kom zoo li no mas yus mam mus, mas thiaj yuav tsis muaj kev phom sij rau yus tus kheej. Tsis hais sab saum nyiaj txiag dag zog peev xwm dab tsi los xij, ces yuav tau xaiv mus raws cov sij hawm kom zoo no mas thiaj yuav pab thiab txhawb tau rau yus nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd, nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj ib xim khaub ncaws hnav los mus lawm yuav pab thiab txhawb yus meej mom hwj chim, txhawb yus kev muaj yeej ua dab tsi los kom zoo nyob rau hnub no no ces yuav tau xav ib xim khaub ncaws kom nws zoo los mus pab yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 12 lub 6 hli xyoo 2025 no nws yuav muaj ib xim khaub ncaws xws li xim khaub ncaws ntsuab. Khaub ncaws ntsuab nyob rau hnub no ces qhia tau hais tias hnav mus lawm yuav muaj yeej, hnav mus lawm yuav tau raws nkaus li siab nyiam siab xav thiab ua dab tsi los kuj yuav muaj yeej. Tsis hais sab saum kev mus khwv nyiaj txiag los yog hais tias kev mus nrhiav tus hlub nrhiav txij nrhiav nkawm los yog ua tshoob ua kos li cas tej no los hnub no nws kuj yuav pab thiab txhawb yus. Ces hnub no yog yus hnav xim ntsuab lawm yuav yog ib qho uas txhawb thiab pab rau yus lub neej kom nws tsuas muaj zoo thiab zoo los yav tom ntej. Ces hais txog rau ntawm hnub tim 12 lub 6 hli xyoo 2025 no, peb kuj muab tham muab piav muab saib los mus tso tseg li no. Es dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau ntawm hnub tim 13 lub 6 hli xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau hnub tim 13 lub 6 hli xyoo 2025 no, tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no no ces kuj yog nyuj ua tus kav. Nyuj ua tus kav nyob rau hnub no no ces nws yuav zoo rau cov neeg uas yug nyob rau nab xyoo thiab nas xyoo qaib xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nas xyoo nab xyoo qaib xyoo cov no no ces nws yuav zoo rau yus khwv nyiaj khwv txiaj, zoo rau yus mus tuaj plaub tuaj ntug, yuav poj yuav sev ua tshoob ua kos, thiab tsis tas li ntawd kuj zoo rau yus mus kho mob kho nkeeg, zoo rau yus mus ua hauj lwm tseem ceeb nyob rau hnub no. Ces yog hais tias cov uas yus ho xav muaj hauj lwm tseem ceeb es xav mus ua no ces hnub no phim thiab zoo rau yus mus ua lawm. Tiam sis nyob rau hnub no nyuj ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg uas yug nyob rau yaj xyoo thiab nees xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau yaj xyoo thiab nees xyoo tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws hnub no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim ntau yam. Tshwj xeeb mas yuav tau ceev faj thiab xyuam xim rau sab saum xeeb meem plaub ntug, los mus rau sab saum kev kho mob kho nkeeg, thiab los mus rau sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj ua tshoob ua kos ua txij ua nkawm. Ces hnub no nws yuav yog ib qho hais tias tsis tau phim thiab tsis tau zoo rau yus, es yuav tau tos kom dhau tej hnub uas zoo li no mas yus mam pib mam ua, mas thiaj yuav muaj qhov zoo thiab pab txhawb rau yus. Ces nyob rau ntawm hnub tim 13 lub 6 hli xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no no ces muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub phom sij, los yog hais tias hnub txaus ntshai. Hnub phom sij txaus ntshai li no no ces nws yog ib lub ntsiab lus uas tsis zoo kawg nkaus nyob rau hnub no. Yog yuav muab xam ces hnub no yog ib hnub uas sawv daws tsis zoo mus khwv noj khwv haus rau nruab zoov nruab tsuag, tshwj xeeb mas yog cov yus nyiam nyiam mus tua tsiaj phem, cov tsiaj muaj kub los yog muaj kaus, cov tsiaj loj tsiaj txaus ntshai, cov tsiaj uas muaj taug, ces cov tsiaj no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim. Tsis tas li ntawd yus kuj tsis zoo mus yos noj yos haus rau tej pob zeb pob tsuas, thiab kev nce xyoob nce ntoo, ntov xyoob ntov ntoo loj, nrog rau mus yos tua ntses rau tej pas dej tob. Ces hnub no cov hauj lwm uas phom sij txaus ntshai, qhov yuav muaj qhov txov ua rau kom yus puas tsuaj mus, ces hnub no yuav tau txhob maj mus pib txhob maj mus ua, thiab txhob maj mus khwv noj khwv haus rau tej yam uas zoo li ntawd nyob rau hnub no. Ces yuav tau zam kom dhau lub ntsiab lus hais tias phom sij txaus ntshai, mas thiaj yuav tsis muaj dab tsi cov nyom loj rau yus. Tsis hais cov tsiaj uas twb haum yus los yog tsis haum yus, hnub no yuav tau maj mam tos thiab zam kom dhau lub ntsiab lus hais tias phom sij, ces yog ib lub uas nws tsis tshua xaiv neeg kiag li. Es sawv daws yuav maj mam tos thiab maj mam zam kom dhau lub ntsiab lus uas zoo li no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 13 lub 6 hli xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv, ces nyob rau hnub no nws kuj yog hnub nqig peb ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub nqig peb ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws yuav muaj cov sij hawm tsis zoo thiab yuav muaj cov sij hawm zoo los mus kav nyob rau hnub no. Ces ua ntej no peb kuj mus piav mus tham mus mloog txog rau cov caij nyoog uas tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li mus piav mus mloog txog rau cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no. Cov caij nyoog uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 13 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog, nws yog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj nas sij hawm, nyuj sij hawm, luav sij hawm, nees sij hawm thiab yaj sij hawm nrog rau qaib sij hawm. Ces cov sij hawm no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, nws yog cov raug caiv, yog yuav mus lawm ces yuav muaj qee yam tsis tshua zoo rau yus pes tsawg, es sawv daws yuav tau caiv txhob mus. Ces nas lub sij hawm uas nas kav no ces nas yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 1 sij, yog yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 13 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Dhau ntawd lawm kuj yog nyuj lub sij hawm. Nyuj lub sij hawm uas nyuj kav no ces nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yog yuav kaj ntug ntawd. Dhau li ntawd lawm luav lub sij hawm uas luav kav, ces luav yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij. Lub sij hawm yav kaj ntug pom kev pib ua tshais noj ntawd ces lub sij hawm no yog luav lub sij hawm. Dhau li ntawd lawm no ces nees lub sij hawm uas nees kav, ces nees yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij yav tav su ntawd los txog ntua rau 1 sij yav uas noj su tag ntawd. Dhau li ntawd lawm yaj lub sij hawm uas yaj kav no ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, lub sij hawm yav noj su tag los mus txog rau yav hnub qaij, ces lub caij nyoog no kuj yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm qaib kav no ces qaib yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij yav tsaus ntuj los mus txog ntua rau 7 sij yav uas noj hmo ntawd, ces lub sij hawm no yog qaib lub sij hawm qaib kav. Ces cov caij nyoog no no mas nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no es sawv daws xyuam xim txhob mus. Yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb npaum li cas los yuav tau mus pib thiab yuav tau mus ua no ces yuav tau xaiv cov caij nyoog sij hawm kom zoo nyob rau hnub no mus xws li cov tom ntej no. Cov caij nyoog sij hawm uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 13 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj tsov sij hawm, nws yuav muaj zaj sij hawm, nab sij hawm, thiab nrog rau liab sij hawm, aub sij hawm thiab npua sij hawm nyob rau hnub no. Ces cov sij hawm no no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog hais tias tsoom niam cov txiv cov kwv cov tij cov nkauj cov muam cov phooj cov ywg, yus ho muaj hauj lwm tseem ceeb es yuav mus no ces mus raws li no. Ces tsov lub sij hawm uas tsov kav no ces tsov yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag kaj ntug rau ntawm hnub tim 13 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Dhau li ntawd zaj lub sij hawm uas zaj kav no ces zaj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav pom kev es pib ua tshais noj tag pib mus hauj lwm ntawd, ces lub sij hawm no yog zaj lub sij hawm uas zaj kav. Dhau li ntawd lawm nab lub sij hawm uas nab kav no ces nab yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su ntawd, ces lub caij nyoog no yog nab kav. Dhau li ntawd lawm liab kav, ces liab yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd, ces lub sij hawm no yog liab kav. Dhau li ntawm liab lub sij hawm lawm no ces aub lub sij hawm uas aub kav, ces aub yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij yav tsaus ntuj ntawd los mus txog ntua rau 9 sij yav uas noj hmo tag neeg pib pw ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog aub kav. Dhau li ntawd lawm npua lub sij hawm uas npua kav no ces npua yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav los txog ib tag hmo ntawd lawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog hais tias cov uas yuav muaj hauj lwm tseem ceeb mus daws plaub daws ntug maj mus ntxov no los kuj mus rau cov sij hawm ntxov. Yus mus nkag kiag rau cov sij hawm uas nws zoo ntawd lawm, mus li 10 tawm feeb rau 20 tawm feeb ntawd yus mam mus, ces txhais tau hais tias nws yuav muaj qhov zoo heev rau yus nyob rau hnub ntawd. Ho yog yus ho muaj hauj lwm mus rau yav lig, los yog hais tias mus khwv noj khwv haus thiab mus ua lag ua luam mus dab tsi los xij, ces yog yuav tau xaiv cov caij nyoog kom zoo li no mus, mas yus thiaj khwv tau pab rau yus tus kheej thiab nce tes ua dab tsi los tsis muaj qhov poob peev nyob rau hnub no. Ces tsis tas li ntawd, nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb thiab pab yus koob yus hmoov nyob rau hnub no no ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj ib xim khaub ncaws. Ces nyob rau ntawm hnub tim 13 lub 6 hli, xim khaub ncaws uas yuav hnav los pab yus kom yus muaj koob muaj hmoov zoo nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj xim khaub ncaws xiav. Khaub ncaws xiav nyob rau hnub no no ces qhia tau hais tias yog yus hnav lawm, yuav ua rau yus muaj yeej thiab yuav ua rau yus muaj koob muaj hmoov zoo. Txawm yus yuav mus dab tsi ua dab tsi no los puav leej zoo rau yus tag nyob rau hnub no. Ces hais txog ntawm hnub tim 13 lub 6 hli xyoo 2025 no, peb kuj muab piav muab tham los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham hais txog hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no kuj yog tsov ua tus kav. Tsov ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau npua xyoo, aub xyoo thiab nees xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau peb tug tsiaj lub xyoo yug li no no ces nws muaj ntau tsav ntau yam zoo rau yus. Nws yuav muaj zoo rau sab saum kev mus khwv nyiaj khwv txiaj, zoo rau yus mus kho mob kho nkeeg, yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos, thiab zoo rau yus mus tu plaub tu ntug nyob rau hnub no. Cov hauj lwm uas tseem ceeb nyob rau hnub no ces nws zoo thiab nws phim rau yus mus ua lawm. Ces yog hais tias cov neeg uas yus yug nyob rau npua xyoo, aub xyoo thiab nees xyoo, yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb uas yus xav mus pib mus ua tos los ntev lawm, ces hnub no nws zoo thiab nws phim rau yus mus ua nyob rau hnub no. Tiam sis nyob rau hnub no tsov ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg uas yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo. Cov neeg uas yus yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo mas yuav tau xyuam xim ceev faj ntau yam, yuav tau xyuam xim sab saum xeeb meem plaub ntug los mus rau sab saum kev kho mob kho nkeeg thiab kev mus khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau hnub no no mas ceev faj. Nws nyiam muaj ntsis ua rau kom yus poob nyiaj poob txiaj thiab raug niam cai nyob rau hnub no, ces yuav tau ceev faj xyuam xim thiaj tsis muaj qhov phom sij txaus ntshai ua rau yus nqaij ntuag, raug mob los yog puas tsuaj lub neej txoj sia nyob rau hnub no. Es cov neeg uas yug nyob rau ob tug tsiaj lub xyoo yug li no mas yuav tau ceev faj thiab xyuam xim heev. Tshwj xeeb mas cov neeg yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo, yuav mam ceev faj thiab xyuam xim zam kom dhau nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025, lub ntsiab lus ua kav nyob rau hnub no no ces kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub tiav zoo. Hnub tiav zoo no ces nws yog ib lub ntsiab lus uas zoo kawg nkaus nyob rau hnub no. Nws txhawb thiab pab rau yus no ces txhais tau hais tias ntsiab lus hais tias tiav zoo. Yus ua dab tsi yuav pib dab tsi nyob rau hnub no no los txog thaum kawg nws yuav tiav tau zoo. Tab sis nws tsuas zoo rau cov tsiaj uas txhawb rau yus thiab cov peb tsis tau muab tham xwb. Ho cov neeg uas yus yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo no ces nws haj tseem tsis tau zoo rau yus pib. Txhais tau hais tias lub ntsiab lus hais tias tiav zoo nws zoo rau lwm tus, tiam sis nws tseem tsis tau zoo rau yus, vim rau qhov hnub no tus tsiaj nws tseem cov nyom yus. Ces yuav tau maj mam siab ntev tos kom dhau tej hnub uas tus tsiaj haum yus, mas yus mam ua mam pib mas thiaj li yuav zoo heev rau yus nyob rau hnub ntawd. Ces nyob rau ntawm hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv, ces nyob rau hnub no nws kuj yog hnub nqig plaub ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub nqig plaub ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws yuav muaj cov caij nyoog sij hawm tsis zoo thiab cov caij nyoog sij hawm zoo los mus kav nyob rau hnub no xws li tom ntej no. Ces ua ntej ntawm no peb yuav mus piav mus tham mus mloog txog rau cov caij nyoog uas tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li mus piav mus mloog txog rau cov caij nyoog sij hawm uas zoo nyob rau hnub no rau tom qab. Ces cov caij nyoog sij hawm uas nws tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, nws yuav muaj tsov sij hawm, nab sij hawm, nees sij hawm thiab liab sij hawm nrog rau npua sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, nws yog cov raug caiv, yog yus mus lawm yuav muaj qee yam tsis zoo rau yus, es sawv daws yuav tau caiv txhob mus rau cov sij hawm uas zoo li no. Ces nas lub sij hawm uas nas kav no ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav yuav kaj ntug rau ntawm hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm uas tsov kav no ces tsov yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav kaj ntug ntawd. Nab lub sij hawm uas nab kav no ces nab yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su ntawd lawm. Nees lub sij hawm uas nees kav no ces nees yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav uas noj su tag ntawd, ces lub sij hawm no yog nees kav. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm liab kav no ces liab yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd, ces lub sij hawm no yog liab kav. Dhau li ntawd lawm npua lub sij hawm uas npua kav no ces npua yuav kav txij li thaum tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag txog ib tag hmo ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog npua kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no es sawv daws txhob mus. Yog hais tias tsoom niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam, cov phooj cov ywg sawv daws, yus ho muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yuav tau mus pib yuav tau mus ua, tsis hais sab saum mus daws plaub ntug, mus kho mob kho nkeeg, mus yuav txij yuav nkawm, los yog hais tias kev yuav mus nqis peev ua lag ua luam loj no los, hnub no yuav tau xaiv rau cov sij hawm kom zoo xws li cov tom ntej no. Ces cov caij nyoog sij hawm uas nws zoo nyob rau ntawm hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog, nws yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj nyuj sij hawm, nrog rau luav sij hawm, zaj sij hawm, thiab ntxiv rau yaj sij hawm, los mus nrog rau qaib sij hawm thiab aub sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Es yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yuav mus, ces tau xaiv mus raws li cov sij hawm no mas thiaj zoo thiab thiaj txhawb thiaj pab yus. Ces nyuj lub sij hawm uas nyuj kav no ces nyuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yog yuav kaj ntug ntawm hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Dhau li ntawd luav lub sij hawm luav kav no ces luav yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav pom kev pib ua tshais noj ntawd, ces lub sij hawm no yog luav kav. Dhau li ntawd lawm, ces zaj kav, zaj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav pom kev ua tshais noj tag pib mus hauj lwm ntsiag ntawd, ces lub sij hawm no yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav no ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd, ces lub sij hawm no yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm qaib kav no ces qaib yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav tsaus ntuj es pib ua hmo noj ntawd, ces lub sij hawm no yog qaib lub sij hawm qaib kav. Dhau li ntawm qaib lub sij hawm lawm aub lub sij hawm aub kav no ces aub yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav tsaus ntuj es neeg pib pw ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog aub lub sij hawm aub kav. Ces cov caij nyoog no no mas nws thiaj yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb npaum li cas los yuav tau mus pib thiab yuav tau mus ua no ces yuav tau xaiv mus kom raws li cov sij hawm no mas nws thiaj li yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces tsis tas li ntawd nyob rau hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov thiab pab yus kom yus muaj zoo tswv yim muaj zoo laj lim plab plaws nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj ob xim khaub ncaws xws li no. Nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj xim khaub ncaws xiav thiab xim khaub ncaws ntsuab. Xiav thiab ntsuab nyob rau hnub no yog hais tias yus tau hnav ib yam twg, tsis hais mus tua plaub tua ntug kho mob kho nkeeg los yog mus khwv nyiaj khwv txiaj lawm, ces nws yuav muaj qhov pab kom yus khwv tau nyiaj los nce tes, tua plaub tua ntug txawm tsis yeej no los tsis pub kom yus swb luag, thiab kev mus kho mob kho nkeeg no los kom zoo sai sai. Ces qhov no xim khaub ncaws no nws kuj yuav pab tau yus zoo kawg nkaus nyob rau hnub no thiab. Tsis tas li ntawd hnub no yus hnav xim khaub ncaws zoo mus rau cov sij hawm kom zoo, thiab tus tsiaj nyob rau hnub no los txhob cov nyom yus loj loj, ces ua dab tsi los kuj yuav zoo thiab yuav pab yus kom yus txoj koob txoj hmoo hla dhau ib puas tsav yam uas tsis zoo nyob rau hnub no. Ces hais txog hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2025 no, peb kuj muab piav muab tham muab saib los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025, nyob rau hnub no no ces tus tsiaj uas kav hnub ces kuj yog luav ua tus kav. Luav ua tus kav nyob rau hnub no no ces nws ho yuav zoo thiab yuav txhawb koob hmoov rau cov neeg uas yug nyob rau aub xyoo, yaj xyoo thiab npua xyoo. Cov neeg uas yus yug nyob rau aub xyoo, npua xyoo thiab yaj xyoo cov no no ces nws zoo thiab nws phim rau yus kev khwv nyiaj khwv txiaj, mus yuav txij yuav nkawm, ua tshoob ua kos, tu plaub tu ntug, thiab kho mob kho nkeeg ua hauj lwm tseem ceeb. Ces hnub no puav leej zoo thiab puav leej phim rau yus. Tab sis nyob rau hnub no luav ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo thiab ho yuav tsis txhawb koob txhawb hmoov rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li cov neeg yug nyob rau qaib xyoo thiab zaj xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau qaib xyoo thiab zaj xyoo, nyob rau hnub no yuav tau xyuam xim ntau tsav ntau yam, yuav tau xyuam xim sab saum xeeb meem plaub ntug, xyuam xim sab saum kev mus kho mob kho nkeeg, thiab kev mus yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos, thiab kev mus khwv nyiaj khwv txiaj los yog tu plaub tu ntug. Cov hauj lwm no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim nyob rau hnub no, vim rau qhov tias yog yus tsis xyuam xim no ces yuav muaj qee yam tsis zoo rau yus pes tsawg nyob rau hnub no. Es cov neeg yug nyob rau qaib xyoo thiab zaj xyoo yuav tau maj mam ceev faj thiab xyuam xim qee lub ntsiab lus uas kav tsis zoo nyob rau hnub no ntxiv thiab. Ces nyob rau ntawm hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no no ces kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub txais. Hnub txais li no nws zoo rau cov tsiaj lub xyoo yug uas txhawb thiab pab yus, phim rau yus mus txais qee yam dab tsi nkag los rau hauv yus lub vaj lub tsev, zoo rau yus mus yuav txij yuav nkawm, yuav poj yuav sev ua tshoob ua kos nyob rau hnub no. Thiab tsis tas li ntawd nws kuj ho zoo rau yus mus txais qee yam khoom, piv txwv hais tias yog yus xav tau ib lub tsheb loj ib lub tsheb me, es yus muaj nyiaj tsis txaus no los zoo rau yus mus qiv mus txais los ua ntej. es tom qab yus mam khwv nyiaj mus them los yeej tau tib yam nkaus. Ces hais txog lub ntsiab lus hais tias txais li no nws kuj yog ib lub ntsiab lus uas zoo thiab kuj tsis yog ib lub ntsiab lus uas phem luaj twg. Ces nws phim rau cov neeg uas yug nyob rau aub xyoo, yaj xyoo, npua xyoo, thiab cov tsiaj lub xyoo yug peb tsis tau muab tham rau hauv no no ces nws kuj zoo rau yus mus txais thiab zoo rau yus mus qiv los rau hauv vaj hauv tsev lawm. Tiam sis nyob rau hnub no no ces yuav tsis zoo rau cov neeg uas yug nyob rau qaib xyoo thiab zaj xyoo mus qiv mus txais nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj los mus, nyob rau hnub no nws kuj yog hnub nqig tsib ntawm lub 5 hli xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub nqig tsib lub 5 hli xyoo 2025 no no ces nws ho yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb yuav mus piav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws tsis zoo ua ntej. Es tom qab ntawd peb mam li mus piav mus tham mus mloog txog rau cov sij hawm uas zoo rau tom qab nyob rau hnub no. Cov caij nyoog uas sij hawm tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj plaub lub caij nyoog uas tsis zoo los yog plaub lub sij hawm tsis zoo los mus kav nyob rau hnub no xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nyuj sij hawm, nws yuav muaj zaj sij hawm nrog rau yaj sij hawm thiab aub sij hawm. Cov sij hawm no no ces nws yog cov tsis zoo los mus kav nyob rau hnub no. Yog hais tias yuav muaj hauj lwm tseem ceeb maj li cas los yuav tau mus pib yuav tau mus ua, ces yuav tau xaiv txhob mus raws li cov no. Cov no yog yus mus lawm ces yuav muaj qee yam tsis zoo rau yus, los sis yuav tau caiv txhob mus. Ces hnub no nyuj lub sij hawm uas nyuj kav no ces nyuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij, yog ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 3 sij yog yuav kaj ntug ntawm hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Dhau li ntawd zaj lub sij hawm uas zaj kav no ces zaj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij yav pom kev ntawd los mus txog ntua rau 9 sij, yav noj tshais tag pib mus ua hauj lwm ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm yaj lub sij hawm yaj kav, ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij yav tav su ntawd los mus txog ntua rau 3 sij yav hnub qaij ntawd, ces lub sij hawm no yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm ces aub lub sij hawm uas aub kav, ces aub yuav kav txij li thaum 7 sij yav tsaus ntuj ntawd los mus txog ntua rau 9 sij yav uas neeg noj hmo tag es pib pw ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog aub kav. Ces plaub lub caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog hais tias tsoom niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws yuav muaj hauj lwm tseem ceeb li cas lawv tau mus pib, yuav tau mus ua ces txhob mus rau cov no, yuav mus kom rau cov sij hawm kom zoo xws li cov tom ntej no no mas nws thiaj yog cov zoo thiab pab yus nyob rau hnub no. Ces cov caij nyoog sij hawm uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025 no ces nws yuav muaj tag nrho yog yim lub caij nyoog los yog yim lub sij hawm uas zoo nyob rau hnub no. Ces yuav muab hais hnub no cov sij hawm nws zoo ntau heev nyob rau hnub no. Ces nws yuav muaj tag nrho yog yim lub caij nyoog los yog yim lub sij hawm xws li no, nws yuav muaj nas sij hawm, nws yuav muaj tsov sij hawm, nrog rau luav sij hawm, nab sij hawm, nees sij hawm, liab sij hawm thiab qaib sij hawm nrog rau npua sij hawm. Ces yim lub caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog tias yuav muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus ces mus raws li no. Ces nas lub sij hawm uas nas kav no ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yog yuav los mus pom kev los yog yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm uas tsov kav no ces tsov yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij yog yuav kaj ntug ntawd los mus txog ntua rau 5 sij yog yuav pom kev ntawd. Dhau li ntawd lawm no ces luav lub sij hawm uas luav kav, ces luav yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav pom kev ua tshais noj ntawd, ces lub sij hawm no yog luav kav. Dhau li ntawd lawm nab lub sij hawm uas nab kav no ces nab yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su ntawd lawm ces yog nab kav. Dhau li ntawd lawm no ces nees lub sij hawm uas nees kav, ces nees yuav kav txij li thaum 11 sij ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav tav su es noj su ntawd, ces lub sij hawm no yog nees kav. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm liab kav no ces liab yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd, ces lub sij hawm no yog liab kav. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm qaib kav, ces qaib yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav tsaus ntuj es pib ua hmo noj ntawd, ces lub sij hawm no yog qaib kav. Dhau li ntawd lawm npua lub sij hawm npua kav no ces npua yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas twb yuav txog ib tag hmo ntawd lawm. Ces cov sij hawm no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog hais tias yus tos kom nkag li cov sij hawm zoo li no, mus li 10 tawm feeb los yog hais tias mus li 10 tawm nas this ntawd lawm, mas yuav mam mus, mus thiaj yuav muaj qhov pab thiab muaj zog ua dab tsi los tau raws nkaus siab nyiam siab xav, khwv nyiaj los tau nyiaj, thiab mus tua plaub tua ntug los muaj yeej, mus yuav txij yuav nkawm los yuav tau tus uas haum yus siab thiab raug yus siab nyob rau hnub no. Ces ua li hais cov caij nyoog sij hawm zoo nyob rau hnub no nws kuj muaj li no. Tsis tas li ntawd nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no tib yam nkaus thiab. Xim khaub ncaws uas hnav kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau ntawm hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj ob xim khaub ncaws xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj xim xiav thiab xim ntsuab. Xiav thiab ntsuab nyob rau hnub no yog tias yus tau hnav lawm, ces nws yuav pab kom yuav muaj yeej rau sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj, pab kom yuav muaj yeej rau sab saum kev tua plaub tua ntug, thiab kev mus yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos. Tsis tas li ntawd nws kuj yuav pab kom yuav muaj yeej rau sab saum kev mus kho mob kho nkeeg, thiab lwm lwm yam cov hauj lwm uas tseem ceeb. Ces hnub no nws kuj phim nws kuj zoo rau yus, ces kev ntoj kab taug kev no los nws kuj yuav zoo rau yus yog hais tias yus hnav xiav thiab ntsuab, nrog rau yus ho mus rau cov caij nyoog sij hawm uas zoo. Tus tsiaj nyob rau hnub no los tsis cov nyom yus loj no ces txhais tau hais tias yus ua dab tsi los tsis muaj qhov cov nyom, tsis muaj qhov ua rau kom yus raug mob nqaij ntuag los ntshav los yog puas tsuaj lub neej txoj sia, thiab tsis muaj qhov kom ua rau yus poob peev loj loj nyob rau hnub no. Ces hais txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo, ces kuv Tshaj Koob Xyooj kuj muab piav muab tham muab saib suav txij ntawm hnub tim 11, 12, 13, 14 los mus txog ntua rau hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces kuv kuj muab piav muab saib muab tham los mus tso tseg li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg nrog rau ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij, niam hlob txiv ntxawm mus phauj yawg laus sawv daws txhua tus uas nej soj qab mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no, es nej yuav nkag siab tau hais tias cov sij hawm uas nws zoo thiab tsis zoo, ces nej yuav paub lawm. Ces yuav mus raws li no, yog hais tias yus xav xaiv cov caij nyoog kom zoo thiab haum yus heev rau sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj no ces yuav tau xaiv tus tsiaj kom haum yus nyob rau hnub ntawd, lub ntsiab lus los zoo nyob rau hnub ntawd, thiab cov sij hawm los mus kav nyob rau hnub ntawd los zoo. Tsis tas li ntawd, nyob rau hnub ntawd yus hnav xim khaub ncaws kom zoo thiab, ces yus ua dab tsi yuav tsis muaj qhov poob peev loj loj. Ces yog hais tias yus xav ua hauj lwm tseem ceeb, xav ua hauj lwm loj, xav hauj lwm kom vam meej mus deb, ces tau xaiv lub ntsiab lus kom zoo nyob rau hnub ntawd, thiab ib puas tsav yam uas zoo haum rau yus, mas yus mam ua mas thiaj li yuav muaj qhov zoo thiab ua tau mus ntev los yav tom ntej. Ces hais txog cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo, ces kuv kuj muab piav muab tham muab saib los mus tso tseg li no. Es muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws. Es peb los sib ntsib li no xwb, es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws yuav zam dhau tej caij nyoog uas tsis zoo, zam dhau tej sij hawm uas tsis zoo nyob rau qee hnub. Es thov kom sawv daws tsuas zam dhau mus, txhob ntsib teeb meem thiab txiav xeeb dab tsi loj hlob txog rau yus. Es peb mam li mus sib ntsib dua lwm lub caij nyoog los yog lwm zaj lus dua. Es thov kom nej sawv daws txhua tus nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.